Mi khempeuh tawh kilem dingin kei para hi keng ci-in ah gen thei uh in ah, in leitung mit tawh ngaihsun leng pen hong hi, ahi thei hong bang mawk ahi hi. In ahi zongin ah, hello, bek khempeuh in ah a nuam zingsang pha ci-in ah sak in ah a muak nuam masa hi ngei. Biak Pasian in hih bang hun pha ngahsak hi min ah Biak Pasian min i phat masa hi. Biak Pasian min a tawntung le a tawntung in ah thang tawntung den ta hen ci-in ah Biak Pasian min phat masa hang. In tuni April kha ni 13, 2026, tuni i nisim kha thaza dingin ah a thulu in a bang hiam cih leh siangthona limpha cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i bek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Hebrew a lian 12, a neu 14, mi khempeuh tawh na kilem theihna dingun hanciam un. Nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. I Lai Siangtho simna tungtawn Biak Pasian min mimal kim tan ai ciat ding a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In, i thugenna i pai ma in ah hih page DS Piangnel, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni i thulu siangthona limpha cih thulu ahi hi. In eite Topa i nungzui Khazih i hong lahsa lampi a zuite Topa, a diakdiakin Khristiante ci mai ni. Ei Khristiante in ah i nuntakna ah Khazih i hong lahsa limpha i zuih ding a masa in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Bangci bang hiam cih leh itna, veina, lainatna nei ding ci uh in ah, Topa in amah i a bawlsia mite nangawn itna lak in ah amah i veina lainatna amaute tungah lak in ah kosia cilphih in zahpih in ah amah a that mite adingin thu na ngetsak ahi hi. Tua mah bangin eite zong eite hong bawlsiate, eite hong nasakte, eite hong lungkimsak lote adingin thu ngetsak ding. Amaute tungah a sia pen a sia tawh i thuk hi lo in ah, a sia pen a hoih tawh thuk in ah, thupha i bawl ding in ah, Rom sungah hong gen mah bangin eite zong thupha tawh i bawl ding, thupha i piak ding in ah, tuni in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In mi khempeuh tawh i kilem ding in ah, hih i Lai Siangtho in ah hong hanthawn ahi hi. Mi pawlkhat in bel mi khempeuh tawh kilem dingin kei para hi keng ci-in ah gen thei uh in ah, in leitung mit tawh ngaihsun leng pen hong hi, ahi thei hong bang mawk ahi hi. In ahi zongin ah Topa Jesu i hong lah bangin ah, midangte tung panin ah, hong lem lo hi mah se leh ei lam pan i lungsim guh i neih loh ding. Ei lam panin ah a ngiu tha bang ci dia i lungsim neih loh ding ahi hi. Mi khempeuh tawh bel kilem ding baih lo hi. Hi mah hi, man mah hi. Ahi zongin ah mi ei lam panin ah mite i lungsim neih loh ding tua thupi pen hi. Mite in eite hong lungsim neih in eite tawh hong kilem lo in ah eite hong en thei lo hi mah leh amau i kan dah ci ni ei tua pen. Amau in eite hong muh nop, hong dah nop leh hong muh dah hen. Hong kosia nop leh hong kosia hen. Topa Jesu mite in kosia in cilphih in zahpih i hi. Ahi zongin Topa Jesu in a sia tawh thuk kik het lo a, itna tawh na hopih in ah, itna tawh na thuhilh a, veina tawh na thuhilh hi. Tua mah bangin eite zong mite in hong kosiatnate a sia tawh thuk kik lo in ah a hoih tawh thupha tawh i thuk kik ding i hi, ahi hi. In hong kikosiat ciangin, hong kigensiat ciangin ah chetchin i thuk kik ma in ah hih i tabawah ni mipilte i genna tawh kizui in bang leh a gen, a zenzen mi khat in hong gensia, ei hoih lohnate hong gensia ci ni. Eite hong ko hong hehsak ci mai ni. Eite tua bang i heh ciangin i lungsim a sat mahmah laitakin second nga, khat, nih, thum, li, nga ci bang hih nambat sim ding ci. In nambat i sim khit ciangin ah second 20 ciang sim ding. Tua khit ciangin ah amah i hong hopihna dawng kik ding hi ci. Amah in ah, mipilte na gen hi. In hih in ah bang hong theisak nuam hiam cih leh chetchin i dawng pah ciangin ah, hih suang a tak le a tak i tat ciangin ah mei-am lengkhia ahi hi. Tua bangin eite zong hehna le hehna i tat ciangin ah hong puak tam in ah a lianpi buaina hong piang hi. Ahi zongin ah hih suang a tak pen eite in nahtang luang khawng tawh va tat lehang, nahtang luang ama adingin ah bangmah ci lo in ah, amah tui tawh kidim ahih manin ah hih nahtang luang pen a hun zui in ah hong dam kik lel hi. Hih suang zong ama hih nahtang luang tung pana pai tui tawh na kawt cih dan in hih ah i gen nop in ah ei a nem nuntakna tawh i om a, a sak mahmah, a hehna tawh eite hong kiko sia hi mah ta se leh, eite in hehna tawh va thuk lo in ah, eite in i kiniamkhiat a leh, eite i kiniamkhiatna amaute tungah thugenna suak in ah, eite i kiniamkhiatna tungtawn in eite zong a hoihzaw nuntakna i ngah ahihnate kimu thei in, cihnopna, hehnate hehna tawh thuk kik kei ni a kici nuam lua ahi hi. In bek tham in ah siangtho nuntakna a nei lo mite in kuamah Pasian nungzui, Pasian mukha lo ding hi na ci hi in, tua ahih manin ah eite zong i nuntakna nisim in ah kaltak suan in ah thungen in ki-ap in hi lehang Topa tawh a siangtho nuntakna nungta zo ding hi hang. Mite i lam panin ah hong kosiatna, hong bawlsiatnate bel hong pai ding hi. Man mah hi, tuate pen Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu nung na zuih leh tuate in thuak ding hi ci hi. Tuate thuak ding mah hi. Ahi zongin ah tuate tung panin ah Topa Jesu mitsuan in ah en lehang, Topa tawh nungta lehang, amah in ah a siangtho nuntakna tawh hong nungtasak zo ding hi cih a kiphawk thaksak nuam hi hang a, midangte in kei ni Topa mitsuan ni, Topa mitsuan lehang siangtho nuntakna tawh nungta zo ding hi hang. Ei i hih zawhna, ei hanciamna bel ultungsak kei ni, Topa mah ultungsak ni in ah, thungen in Lai Siangtho sim in ah Topa tawh kizom ni, siangtho nuntakna tawh nungta ni ci-in ah a kizom nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.